Onchumu ligere bono na gukwanira ndonzi ya sobereta semarugoba ya bono chinga kichine gukwaligania semesa ya mangana majia nyara gukumanya gati yare twabereto gukwaligania kurose mambyale ngentambe wekachinse chigabono chabono marugoba litukeligali ya Jumatano aboigo litukulia kanalio mwako yegabo chiri bubere na meronge 23 ne chibono stalikinye omotenyi omotanga na mange abereka okolekana ayasiri bongo chikogo sansamuranira na gukumanya Ensa Eyemo ya bono marugoba nyara bono Eyemo kurwa chinsemo chanyanchwa aigase county ya Kisii ni gatangira n'abanyanyimbo asekerenga buna ni ganyaraga kumuroma chinsemo chanso nyo musacho ye na kumubutora yungati yale bakakolekana asobo musacho ndokuru chinsemo chiyabuge kase bunge ya Kitutu jaje South oli kwaroliye mete nerawa na gwakeranse asomorie yabakagusiria obugima bwaye Eyemo nanda mange aseribwani nchiko kumanya aseke kerebosyo olitoko bwatira nere gotera somuna bwimanyiriyo higakuru Joshua Auta, editirane nchinkuru Vincent Onyancha. Kuigora emesa ya mangana mayomo nchumbuli utoko chakano roboti ruwabene ruwakolekana aseri tukulia lere ensemo ya marani abuasomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati abaka wikera naso kunyara kuigora bene chiro ya marani eyue gotoka sebunge ya Kitutu North county ya Kisii arati ka ukwana kurwa senseme yo negate bunogo chakigwa we chire yone chikunyara gokinia obunchoria abuasaboli amenye benseme yo kubwatirana amona bande kwaneki munango nibale echire yo amonogo kini obonchereria hani gagocha maega ye municipality yo Gembo ko igorwa asebona rati atebiruna na agendera kurobo koreas chinsemo chonsi wancheria konde wonsi goteyo koene kibuna serikali ye county ya Kisii amona amenyi barase county ya Kisii nkonyora bale amagendera lia betega ko baliera anechira engaki ye campaign. I'm happy to preside over the groundbreaking ceremony for Vegetable Aggregation and Marketing Center here at Marani in Kitutu North. But first, I wish to thank the National Agricultural and Rural Inclusive Growth Project, NAGRI, the Government of Kenya and the World Bank for the support in initiating this market. It is important to know that supporting farmers to reap maximum benefit from their toil is a key priority. The proposed vegetable aggregation and marketing centers is poised to improve quality and the quantities of local vegetables being aggregated for easy marketing. Ireye dere kwa gachuga. Ne chiro ewenete kwa gachu semeti yenye tanomo. Lakini contract mbante ebeti nga eba kunyagacha within 2 months echiro ya correct. Contractor nataka ni kuombe tafadhali usipunguze hata mita moja ya ukuta ama ya wall ya kujenga market. Umurikito mirdedi mumanyi nagandeto kukwariganira roboti urubono chikora keisa tochabo tukoni nkomanya senchira yobo imumusacha yomo ni gobona bakagosiria ogumabwaye ase ensemo ya bogeka igego bose bogeka igego toka sebunge ya Kitutu South ase county ya Kisii kolengana ne yamatamu na bayiri kurwa senseme yino bagote buno musacha yini gale kwarulie mete abwa satelia na kogunse na gosiria ogumabwaye umurikito ndemo Steven negekirana seme yonna gotwaliganira roboti rokobwatia ekenyoro kya matongo boragori location ya Gusii nigo yarenge mambie ngia senyagosira Dominic Alugaya oyo konyoro bokeire kebago kwarurie mete yogo chwerigwa abwa sama kweli amoikera gakorigyo mugati okera rituko kindu cyakorekana ekero bari kwarurie mete naringe nyomba bono nacha nanyoro mumuroyo mukundangeri nga omwana uyu kirire igura riegeka twachire kumurangeri tari kuitaba bono twasinyirunga ninkikere rigurari natema kumurangeri nanyora nga atari kuitaba undigereri nandu ogendera kukira so mutabu bono nasoka
Nchikurangiria aba chikasa nchaye charenge ruguru. Gasi nere bari gukora ruguru. Nasoka kubarangiria. Ndarachi goiko. Asaba muri abarenge ga bari guchweria. Bante binga oyo mominyo konte binga ogurense. Gete na igwa ebikuro kubwata byana nyoranga no muroko Dominic arugaya obero ogure kuro moteigoro obero okwa piko wake para igoro kwa igangene se para no ale mete yare nge algo chweriwa igorende kale kwaro liagero motembe otego chakero kwarugo motembe oteko genda motogende bobe koreng'ana na ise nigo mwana yabire kagutwaro mochando bwogo kwendurume asabire gakomosemia gwetanga no korine mete korende nere gasi abire kagokora asama tukamange yani kaji nikamwambia Domi sio umeoa sasa wewe achana mambo ya miti umekuwa mzito kupanda kwa miti ni vibaya ananiambia ndio nimeacha siku kidogo mimi nasikia amepanda mumuro ino miyara na tukwali mete ayo batambe ega shanya tukwekorera mumuro ekene pi olenda bana ba kurwa senyo chega siyo olende ndarwe engora ya nene sana omubasokano yo no bagosteria abanyakenyoro ba matongo boragori ase baru engora yabo guchiase amate nabasani baye Nyagusira Dominic abanga baito tubwato bwaba koba omumuro ne koindra ntoba mono kapisa monoma tena ba actually igakwa ngejegete mpesa na koba no ntukumeti omumuro gusira omuro moka nande igatuko mukungu na mwana bikasa na to gochana to gwake ndurunga omumuro onyare gakorara igotore birero na mwana oyo nkoraru arare wone korekana obroire bwae bwa mubwatera igorari wone kenyoro ndabatebi akimumbwatisi omoyegoyo tinanyumanyete abantu babwate mechando yake mubere nigo basabiru gwetanga nechigasi kirabeka magima basa kongu Koripoteria Ndizi TV korwa sekenyoro kia matongo ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South erietariane Ndemo Steven Biamono mulikitonde Stevena sorobochurwa senchire yobo ekirano igotogotome ngora gochia asenke yogotigana na manganande yogo ichania enke mokura chinsemo chia nyankoge yogotoka se ward ya Kyabonyurwa se bunge ya Burabu imeye county ya Nyamira nigero ne maichano asoyo mo baire kabulete kurustali kia merongevere na isana isato chumutinyo komina kabere gosomutinyo eta oikaboni gabatara manyasa rumusumatu yobere ka kubarenga korokwa Everin Nyamuita abwase yamategendrete komoligia ase chinsemo chonsi hono ni gabanyare koboria onde bonsira romosubati yana kingwa karora volti buno mulikito kurwase county ya Nyamira Jabuma ange agotumanya Enka Eyemo asensemo ya nyangoge egotoka ewodi ya Kyabonyoru ebunge ya Burabu nigo erenogo ichana okonene maiga yoko Evelyn Nyamoita kurwa chitariki emerongebere na isano na isato omotienyi oikomina kabere omwaka bwetiri bubere nemerongebere omogakoye Jones Nyamasege nato erebuna nigo abetega kobura Rituko babete bakungusana na igore ya madeni abete gagosaba asenchera yobutantanu bono gatoko na kuhamba na mama esimye kama na kongichera no tole valini no aro yo monginone ngoruarora ngoje bwata nganyora nduto gwaka oya bwata na ndeteni ya siringeli 10,000 nalinko mubona naki aya chibasya nentagete evalino ara ngoma tevalini no ara akora kikwana nere ngoruse si ngobwate simeli ngomwabwe ngomubekero goto unanga na chikumubekero chigoto kobori ko ataraswa kwana kubona ki oyo ningo kwana nere ngomote bindutu aliegwete ndutu okwanga ko kwana ne simeli okosoko tirimba ko chimwama mate ko chibuna mwana ko chimate nyomba okogenda pi egetambokero kyayo koligia omurugyo yembaka samairi ayenkera abeka amatunda aseboigo abekero roboti asomogambi negesteseni gya polisi kya Nyaramba kerna nyora na mugambi tarigo keira bwango ekaraga na moere state tena koraga nyango chari na chira koganya paka ekere bana na ki yabeire geka atarairana tiangenda report police na report police ekagera bwantoma bagante ngicha media
ensemo yaye omusabu chief bw'enseme Beatrice Musa nateba engane yenjamu ikerete kulende goikira bono mbaranyora asaberete watu mtoto makerunga urenda kagenda ono mati so manyirwa sabere namusaba koira na bwango aseboigo asaba onde bwensi obwate obomanyia sare gwaka oroboti jengo saba iraneka acharura abana wana mwana madeni na bongo ryinjira twakane ichai charenda abana ne skuru ya igoiru njibika tingo nyara bana njengo sabo yora munyone ona namba yesimi na bako ngakere namba ya nesimi 07 19 582 785 ikera tokere mteja era toke na inde era 0703 205 766 Kuruase County Nyamira Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Roboti rogo ichania nda kondora robo spoti ibona bakoene kibuno roboti gochia senke yuko irana kogendera nenka ya yego tigara no roboti urubono ni goto tigara aso roboti ronde boy rogo ichania boy gasenke mukoro chinse mochia rigo gotoka imeya sameta mokwere me county ya Kisii watigale tuno gokumyo konene aso kuboro kweni bo aso mwanobo obereka bwate oboroire bwenkoro bono basabire obo basamaria bayagwe sokya kubasira eli bayiro mwana obo asensi ya India achikonyora obogwenia maiga yogotwara oburoire bwenkoro mulikito Josephat Amisi na taro ikasenke yonna gotwalgani roboti rokobwatia Etaro ya itonigo ya toikia ase kenyero kierigo ikigotoka bokeinami sameta mokwero ime ya Bobas constituency astumeranire a monenga ya Douglas Okari no mungino ya Salome Nyawanga enge yegereta kwa bwichanira oburoire bomwana obo Bright Okari Maria tankoro Salome Nyawanga mama mwa babana batatu asoyo mobo arwarete okoro ku Bright mura Okari nandi nero mwana nomoke mwana Bright obere gakurwara ase shida ya nkoro emiakene kuru abuna na manyorete mwaka wa 2018 mwana twamwirire chinya gitari mbali ntokireti lakini ntoranyora bobweni bwaye kubwatekana anangina Salome Nyawanga nigatebire baitananire asinyagitari aom ilikonyora obobwenia bomwana obo Bright kurende gwikira boniga asinyagitari echo nigo bataranyora obobwenia obuo barachiko bokwenekianga omochando bomwana obo Bright onyareko bagokoera bagantoma gochi general Kisii level 5 nona atome tukuru gochi Kenyatta babu ase omwana nyareko bagakurwari ase almost umwaka lakini bona machibu gasogetenga omwana Bright te konyarekana Kenya igara ende konyora ubweni bwaye ase enyagitari ya India gose Ensa ya isko ubatekana na roboti urwanyarete ko barukurwa ase enyagitari ya Kenyatta National Hospital nigorwa muganirie omwana we Bright anyara ko bagakwirwa uikera ase Ensa ya India elinde achikonyara ko bagakonyora obubwene bwaye keganiri nechibesa echo chiganiri milioni 2 totabwati twatemire gokora omuchango twakorera omuchango no koru mutienyo December mwakori lakini chibesa chia togete ne 40 ne group egatema go creative na rega raise 60 boni gabuna ngo kwana chibesa chire koboko gose chire bill ne chibesa chire 1100 nyagitari Kenyatta batatetio bokonyi baratoe ne rirube baratoe tonde Safaricom towe bill inka ya Douglas amone ya mateyaye nigo bagosaba onde bwansi obwatokoganio kuya anyare ko bagagwesokia na boigo kurwa obokonyi bwaye elindo mwana Bright anyare ko bagakonyora obubwenia gwalira matuka amange ngo sabaga ki mutago dokonya ki abantu baminto sabanto naba mwana twaitana nirego paka none kitu bwate twao ni nali twaereiru wano tusanga tusinyire ngento tokora tigo mane nabaseseni muna mwacha senke yega yo mwaka isa kanunda abaminto abamotegererete erio yeriga ria mama mwa wa Bright Okari no bokonyi ngosaba gose ngosaba onde bwensi igure anene mono abarai bane basameta rigo si ondo iwete sauti yane gosekerero kiane anyare ko bakagokonya omwana Bright andako omwana Bright nere amatukare busyo nacha gokonya abande tari nchara acha gokonya na anyoro ko bumwari mwasomia abande nabo omunyekitari arwari abande kubwa mono
omwana onenera nyare kobuba orwaligu abwene abebuna abana bande omogoko bwa baibuli ekero omwana nyare kobaga kuiborwa senga nokora omwana oboga gukina buya na boigo kubekwa ase obosera oborobia bono enkayo mogaka Douglas Okari oyo omwana obo Bright onyare kobaga kurwara ase miakene nigo banyare kobaga gwesokia na gotema kumwira ase nyagitari ao erinde anyare kobaga konyora obobwenia kurinde goikera boniga nigo baganeirie million 2 erinde omwana oyo Bright anyare kobaga kwenda ase Ensa ya India elio anyare kobaga konyora obobwenia bwaye bwa bene kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurwa ase kenyoro kia Rigo igegotoka ime ward ya Sameta Mokwerero ime constituency ya Bobasi county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi Biamuno umurikito Josephat Hamisi asorobochoro asenchira yoboye kiranugo tigarato kumeti wikabona sensemende meya nyanchwa ase county ya Kisii omusubate yo mukuru sensemo ya nyanchwa yo gotoka meya county ya Kisii nigatangira n'abanyanyimbo ase kerenga bunani gabaga komuroma omusacho echinsemo chansoni na kumubutura omukagero yo musubate aserete Gracio yarubwe myaka 35 nigo bono amusamye chinsemo chansoni yo mugako yo bwate myaka 35 aselieta eludionuko abwasa murumana kobutura chinsemo chaye igo musacho yibona arase nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital asagendrete kurwandrugu mabwaye likonyara wekonya kolengana na Carolina boigo na bantu bensemeyo nigo batebire buna nigo babera gotwaliyo mwana chinga kichintambe ase kolendo mugako yaboiga baga gwasioli na gote buna nigo babwateliyo mwana liegenka egentokera omongyo ye Gracio yaro kubata komusamya na kumona machinsemo cha Chansoni na kumubutora. Kwa mfano sasa hapa kwetu Nyanchwa mwanamke amekata viungo vya mwanaume akitumia meno yake, haijawahi sikika. Watu wetu chuzi mtoto amengolewa macho sagini, haichapoa. Juzi Nyamira mwalimu ameuawa, amewekwa kwa gunia, haichapoa. Juzi wazee wameuawa ati ni wachawi, haichapoa. Hapo mashamba tunapigana, watu wamejaa kwa moja. Ni nini mbaya? Na tigana na yobono monchumo lireto mulekera lyagenda tokolekana kurwa chinsemo chindeni gobono omuwaziri bobo chenu susani na kumincha abereka gote yabune serikali nigebwate mepira yobwanchani isaina gote yabune mepira iterana kiwagokea aiga sense ya Kenya gokwana niga ene kiruna nyagetari cha serikali nchiwate mebire yo obana saibera kobolya abantu kwerenda kurasa marore awana nawasae asobo tumeku mepira yo asokonyara gotanga amaroire ao. So I would like to clarify to Kenyans that one, we do not have a shortage of condoms in the market, as in the country, not market. As a matter of fact, as of this morning, we have 38 million pieces of condoms. Vis-a-vis the population of Kenyans, you can see we are overstocked. Depending on how many I used that ago, but we have sufficient quantities. We have a challenge on how these condoms get to the mwananchi, and it's because of the process that a health facility, a dispensary, have to request for condoms. How do they do it? They consolidate their orders to the county. Then we get one order from the county, which is sent to KEMSA. And the other way again is for NASCOP, that is National AIDS, the council that is tasked with management of HIV AIDS in the country, also generates distribution lists. Go tigana na yubono niga serikali ya chakiro murobili yoko ruobo semego chia sabo bisa abe serikali awona ochi kubwatira na mone serikali ya sensemo yobole miko ne kibunankoli kyebarabale bali bara sense ya Kenya kolengana numu waziri bobole midhikari ndori ni gateru no murobili yuno chikokonya asobe mukomanya bale mimbalenga bara sense ya Kenya boige keroba korwa obokonyi ba manyambalenga bwente kokonya kari nigo chinga kichibono midhikari ndori abereka gote abune kero murobili yoko chiko chakabene habali mibeso kina kuelikia nalibara amayino neka bakarua amoyo asachibese chinke habali mimbalenga bwente konyora amoya yo. Tumeona ni muhimu kwa mipango sawasawa
ili kujipanga kama serikali kushalisha chakula cha kutosha, kushughulikia mkulima kwa ile program yetu ya subsidy, iwe ni ya fertilizer, iwe ni ya mbegu, tuwe na indandi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi ama wakulima wale wanajishughulisha katika taifa letu kwa ukulima, aidha uwe ni ule ukulima wa miwa, uwe ni wa mahindi. Na chinga kichomo konyu mo county commissioner across county ya Nairobi Douglas Muturi ni ko bona berga ko bodia bali mikuru asorongora Gusii keromoro buli yera chiko cha kibenne bukuri kyabalimi bane kibuna nkweli kibali bachiko bagati ya bali barachiko konyeka ekere serikali yebegetemero buli yogo chiko ne kibuna nkuru barobo konyu ko cha sabalimi eliko nyara Gusii buli mechinsemo aona boko nyara Gusii abalimi eliko nyara go ikerani obokoleri anasensemo yobolimi nko misaba Gusii bonse abantu baite kurunkari banyare ko tokesa se campaign yewe ko ruso barbaye ko ne banyare ko give government battery yabo in terms of umere muri bwate na banyare ko nyara fertilizer na extension services kiri serikali so abantu baite imana pichale binere asemere muri territory nyingi bari Gusii lakini bakonyara kutumia chile bari chinke because to cha kubadilisha mangana use of technology na use of the appropriate fertilizer gote. So the program there no go trainers bari bande so ya tore musango ya bantu bonse ku Kenya as the county commissioners we are trained with the county directors of agriculture as well as counties. So ala Gusii bonse wa sana haba tokesa banyara ko visa serikali agenda ya President William Samoei Ruto. Definitely agriculture already evolved fully, so as a level of governance and waziri tebire support sasa mangana hii and therefore ko mzee kwa banyara ko support abakoma baito bari sari banyara ko ta food security and food safety as a county chetu cha Nyamira na Kisii and national government and county government bako working harmony, and that's why rero okoro national government executive officers bar turaro so banyara ko bara together na the other levels of government, the county government. So therefore, banyara ko support na farmers chetu in terms of control kwamba mangana crops tiri ko achisidili chiri na support eri advice banyore ko bemo mtako nyara ko remega kintamiti kama mchangano sawa ama mangana yana. Na gutigana na yubona abanyanyimbo kuri sensemo ya Kitare kutoka ze county ya Trans Nzoia ni kubona babekire bitango anasinyombo cyoko gake mono bonchereri ya ni kubona batebire buna montonde bonse urabeke mask kose helmet echichechi pigipigi tariko cywanchiro ko sasinyombo cyoko go kyamane mu bagani amone chinsemo chinde chinene echibona so bonchereri bako kolekana kolengana nenseme unigo ansemo yobolende batebire buna igabange bakobeka helmet amone chi mask obona barabasalia asabona baroko tina ko tebuna mbali ko chiwanchira na bantu ko so sinyomba au chinene na so bonchiri bole ekrobagete helmet yani gago cha maega y'abantu abere bagokora ibikora bingabunebyo nago so na wikirani obusarige ntono batene babegetemero belibene nakobeke bitange bibatera byachakira wikirani gwa ko chakara lituko lya lero. This insecurity in Trans Nzoia, I don't know why. This is the most peaceful county in the whole country. Tunajua tuko na potapota ambao wako genuine na tuko na potapota ambao ni wakora. Hao potapota wakora wanavaa mask, wanavaa helmet, wakiingia kwa duka ama kwa supermarket na kunyang'anya watu. Na tunataka kutoa onyo kali. Kisa ya jana tuko na mshikio mmoja ambaye tuko naye. TCI inaendelea na uchunguzi na atafika kotini. Krobona yu hagen retini kubona ya matemo kuro chinsemo chia cha Simba igotoka se county ya Kilifi baganiriyo bwene bwabo konyara kobe kuatene ni asogote abuna nigo oyo mobwenkeyo abetega kubwatu ko chia seche rasenseme yo asegotebeka nabuna niga abeteka gusiri kumabwaye kara seche yo kolengana ne ya mateni gabigote oseni ko bagote abuna oyo mobwenkeyo manyakete buna Isaac Ngombo niga watu ko chia seche stariki emeronge tato Eyemo chibono Lengeli tuko lia Jumamosi asabono mori yatogetika lecheraga kwete niko bagote babuna mbaganityo bene bwabo ensemo y'abanyanyimbo kura ensemo bagote abuna nigo omukagiru yobwato cyera abeteka wita gutumia eyanga ya yenke yaime asekolende ya matija miriringa nagote abuna wikeserikali kura segetene kibanyimbo kura ensemeyo babeka sobwagalena kyomukagiru babwato cyasechera litukule Jumamosi atoka sechera gakwete. Nikirudi napata
akawa anacheka. Nikamuuliza, mbona unanicheka? Unanitania? Mimi nahitaji kumwona mzee wangu nimpe chakula nirudi nyumbani. Akaniambia sawa nifuate. Nikamfuata. Akafungua seli. Fungua seli nikamsikia na yani akawa anaitana na nguvu. Wewe kijana, wewe. Mimi nikasongea karibu kuangalia, nikapata mzee wangu amelala chini, mkono ameulalia, mwingine amekilia hivi amelala. Nikauliza kwani imekwaje, wakasema ati amejifunga ukutani wakajimaliza. Lakini mimi ile kitendo kama hiyo sijaona wala sijakuwa na uhakika kwamba mtu anaweza afanye mambo kama haya. Ndio mimi nataka haki itendeke. Na waliofanya kazi hii katika hii ofisi, hiyo ofisi ieleze vizuri katika kitendo kilichofanyika katika ofisi hiyo. In charge wa hiyo station aweze kueleza haya maneno vizuri. Mwichumulikire muno na mange twakwarigana tibona nsemo ya Azimio mbakwa na mangiri tukolia rero aingo cyukumanyekaro cyaragire cinse isatu cyabo tuko asabegono bamochiriye Rigathi Gachagua yomone anda mange ninkumanye tuko cyukumanyekaro cyaragire cinse isatu cyabo botuko botakana nebiro ngachire nyakiro musumarika bamangana majasenchira yobo ikirano Ensa Eyemo yabono margoba unyira bono gendera gotubwati goterensemeliye mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital nabagensemeliye YouTube nabagotera buna Ndizi TV News rutore kubwatira nere wetira somuno bwimanyiriyo higakoro kwa Joshua Auta boigo Petro nira mukira nigande kichibi cyamo neriyo gicyagwe kera senchira iyo boikira no tomera nisa to cyabo tukobuna botambere terana nchon korko Vincent Onyancha.